Te puedo sacar en base a otra canción. Dame una canción y le cambio la como nada. ¿Has escuchado la de Morales? ¿Has escuchado la de la de cambio de Michoacán, de tatuajes, la de todas esas ya las cambió acá. Que tocan el mariachi, no, ya las cambió. Eso sí te lo puedo hacer. Y hasta la tomada y todo. Trabajillo, pero sí se puede hacer. Pero cuando puedas sacar una para primero centrarte en lo que te quieres dar una canción y ya ves. A veces me llegaba, si me iba en el camino y me llegaba, porque tenía libreta y llegaba a la casa de seguridad. El Pepe era bueno para eso. Ya de ahí en adelante me saqué la mi papá va a decir, bueno, para eso. y me dijo también, uy, me dijo, sácala. Le ponemos dar y No, pero es que yo mi papá me dijo, como quiero sacar algo, pues, algo como quiera. Piensa primero en una cosa, quiera. Ya dije, de hecho, él ha sacado unos corridos que le piden. Una vez murió el papá de un compañero de él y le pidió un corrido. Entonces mi papá ya le pidió fecha de nacimiento, le predicaba, y todo eso. Ya le sacó el corrido.